El año pasado he estado usando ortodoncia invisible. Empecé a desarrollar dolores de cabeza, dolores de mandíbula y no entendía por qué. Afortunadamente se me ha cruzado en el camino la doctora Mónica. Viendo mi diagnóstico, me ha enseñado su ortodoncia invisible, desarrollada por ella, que justamente fue eso que me ha sacado todas las molestias que tenía. Es una ortodoncia que está desarrollada justamente para combatir el bruxismo y todas las molestias que ese tipo de ortodoncia te puede venir a involucrar. Estoy súper agradecida y muy contenta ahora con mi nueva calidad de vida.